Herru Sif, þú ert komin aftur í hópinn eftir meiðsli, ertu orðin alheill? Já, ég allavega komin langt að vega með það. Það kannski smá lungu þar að komast í gang og svona, en annars bara fersk. Hvað var það sem var hjá þig? Það ótrúlega löng og erfið saga, en það eiginlega hægt að innra stoðkerfi eiginlega virkaði ekki, þannig að ég þurfti að byggja bara frá grunni aftur. Og ekki gott að vera komin aftur til liðs við liði? Jú, þetta alveg búið að vera gaman að fá fylgjast með þeim svona aðeins í fjalli, en óskað auðvitað vera þarna með þeim, en ég bara ótrúlega glöð að hafa fengið að fara með núna. Og þetta lið sem við erum að keppið í Sviss, líklega erfiðasta liði riðlinum? Já, eins og stannir núna, þeir eru búin að vinna alla og klára alla sína leiki, gera jafntefli reyndi á Danmörku, þannig að maður finnur alveg, það er veikleikar hana, þannig að þær eru sterkar en við veit að hópurinn er veltæmdur og jákvæður og ef við klárum okkar þá vinnum við leikinn. Og töpum við fyrir mig fyrir leiknum, það er ekki hitt sem situr í okkur? Nei, það er löngu glemt og við bara hefum lært af því eins og stelpurnar hafa verið að sýna á mótunum og leikjunum sem við erum að spila. Það er bara að vaksa upp á við, þannig að við bara þurfum að læra af þeim leik. Talum að kannski margir einstaklingar í liði Sviss sem eru svona mjög góðir. Erum við að fara áfram á liðsheildinni? Já, ekki spurning. Við erum þekkta fyrir liðsheildina og íslenska hjarta. Þannig að allir í hópnum þurfum náttúrulega að koma með sín karakter og sitt einkenni inn í leikinn og við bara þjöppum því saman og þá myndum við eitt helviti sterkt lið. Og við erum hérna á útivelli, við látum það ekki fara með okkur? Nei, það er bara allir leikir heimavelli fyrir okkur sko. Þannig að svo bara vorum við að íslenska þjóðin senda okkur jákvæða strauma á fimmtudaginn. Gangi vel. Takk.